Walit yid-i acḥal tesɛa nniya temɣart-agi. Ack-itt mi d-teqqim akka d yelli-s n yelli-s neɣ d yelli-s n mmi-s, ad tessenteɛ akka lkanun. Ussan-nni n zik, nugad sya 10 n yiseggasen, 20 n yiseggasen, ad nuɣal ad nectiq tugniwin yecban tigi di temnaḍt n Leqbayel. Imi aṭas i ihemmlen akal n sɛan, nugad ad d-yas wass, ad tuɣal ulac tiɣimit ddaw n tzemmurt, ad yuɣal ulac lqeḍ n uzemmur. Sani nleḥḥu ass-agi, gar wansayen d wayen d-yernan d amaynut, nebɣa ad neddu d wayen yellan d amaynut. Nebɣa ad nserreḥ daɣen i wansayen-nneɣ, nebɣa ad nserreḥ i yirmad nesɛa, gar-asen alqaḍ n uzemmur. Lweqt n welqaḍ n uzemmur, tamnaḍt n Leqbayel irkul tecbeḥ, tecbeḥ s yimɣaren d yilmeẓyen, tecbeḥ s tdukli, tadukli n twacult ddaw tzemmurt, i wakken ad ččen, i wakken ad xedmen, i wakken ad d-awin lqut-nsen, ad d-awin azemmur, ad d-awin zzit yellan d ddwa n Leqbayel seg zik-nni, ar ass-agi mazal-it d ddwa. D acu ara d-nini, gar zik d tura, tikli n tyaziḍt teɛreq-aɣ, nebɣa ad netbeɛ acrured n tsekkurt, meɛna nugad ad neḥṣel.